Ripengrang, na·songna kom damni mobile-ko nangakon mo. Uni gimin namen ia dokanode na·song namen kome man·gen damrangko. Namen discount-rangba donga. Ripengrang, na·song jeranga re·bachim re·babo aroba kom damni mobile-rangko na·song ra·angna gita man·gen. Namen kome on·enga, dakba kome, haida gipin dokanode indake on·na gita man·jawa, indiba ia dokano namen kome on·enga ne. Uni gimin price-rangko na·song knangbo, uni gimin na·song sakantin video-koba niangbo boninda. Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantiko rimchaksoenga. Ripengrang, da·alde anga ge·sa mobile dokanona re·baa. Iano dingtang dingtang mobile-rangko na·song man·gen. Dingtang dingtang company-ni mobile-rang donga. Uarangko na·songna mesokatgen, barita damchim, na·song sakantin video-ko boninba niangbo, location details gimikko na·songna on·atgen aro phone number-koba, dokan malikni phone number-koba on·atgen. Na·song jerangan ra·na gita sikachim ra·na gita man·gen. Dingtang dingtang quality ba dingtang dingtang company-ni mobile-rang donga, silsila mobile-rang donga, uarangko na·songna mesokatgen, barita dam ong·genchim, uarangko details-rangko na·song ma·sigen. Aro namgipa kobor donga, ripengrang, na·song ia video-ni through ba ia channel-ni through na·song re·bagenchimode, dingtang dingtang offer-rang donga, ua offer-koba na·songna video-ni bijapchi ba video-ni last-chibak na·songna aganatgen. Na·song sakantinba niangbo, da·o anga ia dokan malik baksa golpogiminrangko dakanggen, sing·anirangko dakanggen, ia channel-ona rimchaksoa nang·ko. Ian badita kom damniko na·song man·genchim, skanggipa na·song knangna gita man·gen. Kom damoni badia ong·genchim? Ia Redmi 4X, 3 GB RAM, 32 storage, 3100. Aro? Ia Redmi 5, 4 GB, 32 GB, 3500. Ia Redmi Note 5, 4 GB, 64 GB, 4200. Ia Realme 2, 4 GB, 64 GB, 4500. Ia mobile-rangko na·song 4500-na man·enga ripengrang. Ian komi batgiparangoni ra·angan ong·aigen. Indake ong·genchim ong·ode batgipaniara badiarang ong·genchim? Dam batgipani. Batgipanide ia iPhone donga, ekdom gital dake donga aro iPhone 12 5G, 64 storage, 27500 ong·gen. Iani dam an·chara baita ong·genchim gital ong·ode? Gital ong·ode 45-rang ong·genchim. 45-rang dam ong·genchim, indiba badita man·enga, 27000. 27500. 27500-na man·enga ripengrang, namen gital condition ong·enga, mamungba problem dongjawa iarangode. Nikimna guarantee warranty maibarang donggenma, ra·genchim ong·ode? Antisade guarantee man·aia aro replacement. Replacement. Warranty man·a aro. Jasanade warranty man·a, replacement warranty de antisa. Antisa replace warranty de mo, nikimna guarantee de, nikimna warranty de jasana. Jasana. Jasana man·gen. Okay. Nikimna iPhone-rangko mesokat. Ia OnePlus donga. Gital de 37-rang donga. 8 GB, 128 GB, 5G, iade 450. Gital condition ong·enga nibo ripengrang, iako na·song nikna gita man·enga. Mamung problem dongja, mamung scratch-rang ong·kuja, jeko agangenchimode gital condition ong·enga. Iako baita aganengachim, 14000. 14. 14000 damna, nikimna iani gitalni damara badita ong·genchim? 37-rang ong·gen. 37-rang dam ong·a iani. Dakoba na·song iano 14000-na mangmang man·enga, namen namenga. Jerangan na·song ra·na gita sikachim screen-o anga contact number-ko on·atenga. Uanona na·song contact ka·e re·baibo, aroba na·songna anga video-ni bijachiba aganatgen location-koba ne. Ia Oppo Reno 8 GB, 128 GB, 5G. Ia 13500 ong·gen. 13000. Iarangko na·song niaibo, 13000-ni iani damde. Unde ekdom gital dakean donga. Baita price-rangoni donga damara? Ia mama Realme 2. Ia 4300 ong·gen. 4300 mo? 3 RAM, 32 storage. Ia Poco X3 Pro. 6 GB, 64 GB, 6200. Ia Vivo U20, 5500. Ia Poco C3, iani 4500. Ia Redmi 5, 3500, 4 GB, 32 GB. Ia Oppo A5s, 4 GB, 64 GB, 4800. Ia Poco 9 Power, Redmi 9 Power. Ia 5200. Ia Poco M3 Pro 5G, 1870. Ia Samsung 5G F23, 6 GB, 128 GB, 9500. Ia iPhone 7, 7200. Ia iPhone 8, 1000. Ia iPhone 7 Plus, 128 GB, 9100. Ia XR, 128 GB, 4100. Ia iPhone 11, 20000, 128 GB. Ia iPhone 12 5G, 64, 27500. Ia Oppo F17, 8 GB, 128 GB, 7500. Ia Redmi Note 9 Pro Max, 7100. Ia Poco X2, 6 GB, 128 GB, 7200. Oppo A06 5G, 8 GB, 128 GB, 2100. Ia Redmi 10 Prime, 6 GB, 128 GB, 6300. Ia Realme 6, 4, 64, 5900. Ia Note 9 Pro Max, 6 GB, 128 GB, 7500. Ia Realme 7, 6 GB, 64 GB, 7100. Note 10 Pro Max, 7100, 6 GB, 128 GB. Ia OnePlus Nord 2 5G, 8 GB, 128 GB, 13500. Ia Redmi Note 7 Pro, 4 GB, 64 GB, 4700. Ia Poco M3, 6 GB, 64 GB, 5200. Aro ia ogrong ogrong donga, kom damni nangode kom damni donga. Aro ia Xiaomi 11X 5G, 13500, 8 GB, 128 GB. iPhone ian kom damni ian iPhone. Badita dam ong·genchim iani? Iani 1000 ong·genok. 1000, na·song 1000-on iPhone-ko man·enga ripengrang. Na·song jerangan ra·na gita sikachim ra·na gita man·gen, golpona gita man·gen. A·chikchi golpoaibo, ian malik ong·a, malik namen A·chik man·a. Unigimin A·chikchi golpoaibo mamung problem ong·jawa. Iani damara badita ong·genchim, gital ong·genchim ong·ode? Ia 30 plus ong·genok. 30 plus ong·genna, uako na·song 1000-na man·enga. Chanchie nibo ripengrang na·song ne. Ia chini re·bagenchimode. Jadi ba nongalrangoni re·bagenchimode ba Rongjengrangoni, Daina Dubirangoni re·bagenchimode uan jakasi ga·aken ripengrang. Unigimin biapde uan Damra bajaron ong·aia. Na·song sakantin re·bana gita man·aigen Damra bajar, main bajaron ia dokande ong·a ne. Unigimin uan jakasi sepak ga·aken jadirangoni re·bagenchimode. Dokande ian ong·a. Unigimin ino seaniko nikna gita man·gen, Mondol Electronics ineba seaniko nikna gita man·gen. Aroba ian nikenba, iade Dudhnaichini re·bagenchimode, Guwahati, Dudhnai, Goalpara, iachini re·bagenchimode, jakrachiba ga·aken ne. Unigimin uan Damas re·gipa ramako on·se batbaesan re·bana gita nangaigen, ua Damas rama ong·a, uachibakna napanggipa, auto re·anggipa, iachibak jakasichibak. Uade Damaschina re·gipa ramako batbarin. Iano na·song nikaigen, name niaibo. Mondol Electronics ineba dokano seaniko nikna gita man·gen. Iano banner-rangkoba nikna gita man·gen, bigi seanirangko ne. Mondol Mobile Repairing Center ineba seaniko na·song nikna gita man·gen. Iano dingtang dingtang mobile-rangko man·gen. Aroba na·song mobile repairing ka·na gita nanggenchim ong·oba, ka·na gita man·gen, dokande ian ong·a ne. Ripengrang na·song angni channel-ni through re·bagenchimode na·song aganbo ia dokan malikna angni channel-ni through, Grenison Marak channel-ni through re·baa inemna agangenchimode na·songna discount on·gen, mai maiko, uan tempered glass-ko na·songna free on·gen, free tekatgenmo. Una agreba back cover-koba, and then na·songna free on·atgen. Unigimin na·song agana gita gualpanabe na·song re·babo, aroba ua discount-rangko na·song man·na gita am·gen. Aroba na·song ia dokanona re·bagenchimode, na·song mobile-rangkoba repairing ka·na gita nanggenchim ong·oba iano repairing-ba ka·a, uarangkoba ka·na gita man·gen. Indiba finance system-de dongjane ripengrang, unigimin na·song hand cash on·enba tangka on·enba na·song ra·na gita nanggen, finance system-de dongja, ukode na·song sakantin ma·sichakaibojokmo. Ripengrang, ia dokano na·song re·bagenchimode, je dakgipa mobile-koba na·song man·aigen, je dakgipa company-nikoba, OnePlus-ba ong·jamaina, Samsung-ba ong·jamaina, iPhone-ba ong·jamaina, Redmi-ba ong·jamaina, Oppo-ba ong·jamaina, Vivo-ba ong·jamaina, mangmang na·song re·babo aro golpo ka·abo aro aganaibo ne. Uni gimin je dakgipa company-ni mobile-ko man·aigen, uni gimin ia Samsung-rangba donga. Ia Samsung-ara baita dam ong·genchim? Ia Samsung 5G F23, 6 GB, 128 GB, 1800 donga. 1800, nibo na·song mobile-rangko namen namenga, mamung problem ong·kuja, gital condition ong·enga. Uni gimin na·song jerangan ra·na gita sikachim, contact ka·bo, je dakgipakoba na·song man·aigen. Uni gimin dingtang dingtang quality-ni donga, iPhone-ba, iPhone-ba man·aigen. Mokan dakgiparang donga, Oppo. Oppo, OnePlus, Samsung, Redmi, Xiaomi. Je dakgipakoba na·song man·aigen, mangmang contact ka·bo ne, aro na·song maikoba dingtang mobile-rangko na·song namnikgenchimoba, na·song order ka·na gitaba man·aigen, agana gita man·aigen, salsa salgnini ja·mano na·songna ra·baeba on·aigen, ianigipa indakgipa system-rangba donga, na·song jerangan re·bana gita sikachim re·babo, aroba ra·angna gita man·gen. Ripengrang, na·song gital mobile-ko ra·na gita sikgenchim ong·oba, gital mobile-koba man·aigen. Uni gimin na·song jajrengna gita nangjawa, mangmang na·song contact ka·bo, anga screen-o phone number-ko on·ataha, aro na·song angni channel-ni through re·bagenchimode discount-rangkoba man·gen. Uni gimin na·song jerangan re·bachim angni bimingko aganaibo, on·agreba na·song discount-rangko man·gen. Imna location-de uan Damra ong·a, Damra Bazar, Damra Road. Imna Dudhnaichani re·bagenchimode, ian Jakrachibok ong·gen, indiba na·song uchi Rongjengoni ba uchi Jadi Nangalangoni re·bagenchimode, Daina Dubichibakni re·bagenchimode, jakasi ga·akgen ne, uni gimin dokanni location-ko na·songna anga details-ko video-ni bijachiba aganataha, uako nienba re·baibo, aro phone number-koba on·ataha, uano direct call ka·aibo, bia nichaksoaigen, malik, uni gimin bilongen nama, na·song baksa name friendly golpoaigen, na·song friendly golpoaibo ne. Man·genchim ong·ode video-rangko share ka·bo, indakgipa video-rangko na·songna ra·baenga. Nike namen kom damrangni mobile-rangko iano man·a. Na·song jerangan ra·na gita sikachim ra·na gita man·gen. Ripengrang, da·ode na·song sakantin video-ko bon·e niaha. Unigimin na·song je dakgipa mobile-koba na·song iano man·gen, re·baibo. Unigimin na·song namnikgenchimode video-ko like ka·na, share ka·na gita gualpanabe. Imna contact ka·aibo mo, screen-o na·songna anga phone number-koba on·ataha. Sakantikon mitelbea.